mängija otseselt ei ole milleski süüdi, et ta tõesti pingutab, annab, näeb vaeva, aga keegi teine on natukene parem. Kui sa mängijale ikkagi jama ajad pikalt, siis see kindlasti lööb seal riietusruumis palju rohkem sassi kui see, kui sa nende kaus oled. No, arvestades täna, et siin viimane mängija ja saame karika peakohale tõsta, siis ma arvan, et see on ka selline väga positiivne elamus, mis täna tulemas on. Isiklus plaanis ka eriline tunne, minu esimene siis meistritiitel treenerina. Ma tahan teid tänada ja tunnustada selle eest, mis tööd olete aasta aega teinud. See on, ma arvan, kõige tähenduslikum või suurem idee või eesmärk. Meeskonna sees oli natukene väike eesmärk ka väravate vahe näol meile eesmärgiks pandud ja selle me ka täitseme. Eks võiks sellest stsenaariumi välja mõelda mingit parast tagasi. Meil on kõik olemas, ma arvan, sellepärast me tulime meistriks. Mul väga hea meel, et ma tegin selle aasta, et olin 32 väravat, see on väga hea. Ühine jõud, ühine vaim, meeskonna töö tänu sellele mehele. Ma ütleks selline väärtus ongi see, et see isegi Eestis selle tiitli nimel tööd tuleb teha terve aasta. Kui meeskond koguneb 3 tundi enne, siis me staffiga tuleme üldjuhul 4,5 tundi varem. Räägime veel viimased detailid, mida meeskonnale rääkida, siis 3 tundi enne mängu sööme, siis tuleb koosolek, väike jalutuskäik ja siis juba hakatakse valmistuma mänguks. Tunne tõenäoliselt lihtsalt, mida ma arvan kogu meeskond ja ka mängijad ootavad, on ühtpidi see, et saame selle hea hooajast tasu ja teistpidi, et siin paljud mängijad, pool meeskonda, treenerid saavad nagu puhkama. Aga mis on see, mis sulle kõige rohkem rõõmu selle töö juures pakub? No esimesena tuleb meelde, et esimene tasu alati päeva lõpus on luigendi söögid. Luigi on tõesti, ta teeb hästi süüa, et seda kogu klubi ootab, et Luigi on selles mõttes, ma arvan, selle maja kõige tähtsam mees, et kui teda ei ole, siis kõik nagu uurivad. Aga jalgpallilise poole pealt kindlasti, kui sa võidad, aga kui sa ka näed, kuidas mängijad lähevad paremaks, kui sa oled millegi kallal töötanud, sa näed mängija areneb läbi selle, meeskond läheb selle läbi tugevaks ja kui tuleb ka tulemus, siis see on kindlasti kõige, ütleme, jah, mille pärast ma arvan, siin meil need treenerid seda tööd teevad. Ütle mulle see, mis on sinu nagu töö juures kõige raskem? Ma arvan, et heade mängijate koosseisust välja jätmine või kui mängija ühtpidi vääriks tõesti mängimist, aga kuidagi meeskond toimib paremini teiste mängijatega või midagi natukene jääb puudu, et tõesti mängija, et sa näed, pühendub, tahab klubi aidata, annab igas treeningus nagu kõik, aga siiski midagi jääb puudu, et siis kuidagi on endal siuke raske tunne, et mängija otseselt ei ole milleski süüdi, et ta tõesti pingutab, annab, näeb vaeva, aga keegi teine on natukene parem. Üldjuhul ma ikkagi räägin mängijaga ausalt, et see on minu jaoks kõige nagu õigem tee, et siis enamasti ikkagi mängijad mõistavad, et eriti kui loomulikult mängija alati mõtleb, et tema peaks nagu mängima, aga üldjuhul ka mängijad mõistavad, et lõpuks, kui sa mängijale ikkagi jama ajad pikalt, siis see kindlasti lööb seal riietusruumis palju rohkem sassi kui see, kui sa nende kaus oled. Oskad sa öelda, mis see nagu klubi Flora sinu jaoks nagu tähendab, et sa oled tulnud nüüd siis mängijana ja treenerina Eesti meistriks? Kuna ma olen nii kaua siin olnud, siis see on minu jaoks juba nagu mitte nagu, vaid ongi teine kodu, et ma igapäevaselt isegi võib-olla ei mõtle Flora peale, sest see tõesti on minu jaoks juba nii loomulik osa, et ma tõesti tulen hommikul hea meelega ikkagi siia, teen selle klubi jaoks nii palju, kui ma nagu oskan, et
ma ütleks, et jah, sellest on nagu saanud minu väga loomulik eluosa. Kerk, on kuidagi teistmoodi tunne ka minna peale, kui sa tead, et tänane mäng on viimane mäng, aga samas pärast seda mängu saab Eesti meistritiitli kätte? No, mõnes mõttes kindlasti selline üks nagu päris pikk selline, noh, nii öelda reis saab läbi, et eks, noh, ütleme nii, et eelmine nädal oli emotsioone nagu tunduvalt rohkem, aga arvestades täna, et siin viimane mäng ja saame karika peakohale tõsta, siis ma arvan, et see on ka selline väga positiivne elamus, mis täna tulemas on. Ja Kams tõstab ja on olemas. Ja tuleb Kamsile oma lahkumismängus kodupubliku ees. 55. minutil Kert Kams saab hooaja teise värava kirja ja see on magus, see on väga magus. Kamsil uus võimalus tekkimalt. No, kuidas sa selle oma nii-öelda karjääri siis mõnes kokku võtaks, kuidas ise loomustaks? Eestis oled sa Flora nägu. Jah, mis ma siin ikka võtan, tulin, nägin ja võitsin. Aga ei, tegelikult ma arvan, et kokku võib selle võtta sellega, et ikkagi päris palju on vaeva nähtud nende aastate jooksul ja päris palju ma olen pidanud ka mingit teisi asju offerdama, aga tipspordis sa muud moodi ei saagi, et tuleb ennast iga päev ikkagi maksimum anda ja ka noorematele sellega eeskujuks oma töökuse ja sellise suhtumisega olla. Ja kuidas sa tunned, on see kõik ära tasunud? Jah, ma arvan, et see on kuhjaga ära tasunud, et ma olen ka siin varem öelnud, et üks selline võib-olla peamine aspekt on see, et nende aastate jooksul ma olen mänginud väga palju nende erinevate mängijatega, erinevate treeneritega, on olnud väga palju erinevaid inimesi, kellega ma olen koos töötanud nii kontori poolelt kui ka füsiood, massöörid ja nii edasi ja nii edasi ja alguses nad on su meeskonnakaaslased, aga mingist hetkest saavad paljudest nagu sõbrad, et see on võib-olla see selline kõige tähtsam, just see nagu inimeste poolelt nagu mõeldes. Ja kurb ei ole täna? Ei, ma selles suhtes kurb ei ole, et kõigepealt ootab 90 minutit jalgpalli ja siis tõstame karika peakohale ja siis õhtul saame ka seda karikat tähistada, et ma arvan, et ei maksa nagu kurb olla, tuleb ikka pigem positiivne olla. Ja elu alles algab, jah? No nii nad räägivad, nii mulle Kostja Vassiljev ütles, et nüüd alles tõeline elu algab, et saame näha, kuidas see minema hakkab. Okei, mehed, täna, mis ma lihtsalt veel öelda tahan, ma tahan teid tänada ja tunnusta selle eest, mis tööd olete aasta aega teinud. See, kuidas te olete trennides mängudes pingutanud. Treenina, see on suur väärtus, kui sul on võistkond selline, kes seda vaeva igapäevaselt teeb. Ja see, et me täna selle karika üles tõstame, see on täpselt selle töövili. Nii et täna, mehed, heas mõttes nautige, mängime nagu meistrid, kvaliteetselt, resultatiivselt ja õhtul siis juba naudime nende töövilja. Okei, mehed, lähe! Aasta läbi on tööd tehtud, nüüd on võimalus karikas lõpuks peakohale tõsta. Ja isiklus plaanis ka eriline tunne, minu esimene siis meistritiitel treenerina. See vaev, mis sa oled terve aasta sisse pannud, vastaste videoid, tundide kaupa analüüsinud, et lõpuks juke käega katsutav auhind kohal. No, kuidas sa teda treenerite tiimi Floras praegu ise loomustaks siit? Ma arvan, et võib-olla kõige parem lause või asi, mis ise loomustab, on see, et me oleme nagu väga hea tiim. Ja nagu igas kontekstis, et Jürgen peatreenerina on loonud sellise hea keskkonna meile. Mina siis abitreenerina koos väravahtreener Aiko Orglaga oleme suutnud sellise toetava rolli sinna kõrvale tuua. Plus siis lisaks ka nii-öelda see medpersonal ja fitness treener Ilo Rifiku näol, et selline väga hea kooslus, mõistame üksteist hästi ja nii-öelda töötame ühe asja nimel. Ja Joel on ka samamoodi noor treener. Nüüd see aasta väga hästi mõtteks sisse sulanud, et meil on siuke väga hea üksteise mõistmine, ma arvan. Jürgeniga ma olen ju töötanud, ma arvan, 7 aastat koos, kui me koos alusime. Emotsionaalne vend, siuke vahepeal võib tunduda täitsa rahulik ja siis üks hetk jääb siuke pauk, et ise ka ei usu, et kus see nüüd tuli. Ja teine, ta on üli kohusetundlik. Ma arvan, et tema üks trump on ka see, et ei ole see, et on lihtsalt mängupäev, vaid iga väiksemgi detail on talle väga oluline. Et ma arvan, et see on tema trump. Sa oled väga selline emotsionaalne treener. See emotsioon on sul vähemalt kõrvatas väga ehe. Tahaks
ise ütlen ausalt natukene suuta rohkem neid emotsioone siis võib-olla enda sees hoida, et see vahest võib-olla natukene pärsib selle mängu analüüsimist natukene, aga muidu küll, et ma lähen ikkagi päris mängu sisse, et elan seal mängijatele ja mängule väga kaasa. Isegi kui võib-olla enne mängu on siuke rahulikum tunne või kindlam tunne, siis kui mäng ikkagi käima läheb või isegi kui ma suudan ühe poolaja sisestada endale, et nüüd võtta natukene nagu rahulikumalt analüüsi kirjuta, siis tavaliselt teine poolaeg või mingil hetkel mul ikkagi natukene see kontroll võib kaduda. On see nagu tugevus? Ma pigem arvan, et see on kindlasti tugevus, et on mänge, kus mängijatel ongi vaja sellist kõrvalt mingisugust emotsiooni, et kas see tuleb siis treenerite pingilt või mängijate enda seest, et alati ei suuda mängijad ise ennast ka ütleme siis mänguks piisavalt hästi võib-olla käima saada või et vajavad mingisugust kõrvalt midagi nagu ekstrat, et siis ma arvan, et see on pigem ma julgen öelda, et minu tugevus. Ja nüüd on Henn ja Sahavaiko siin omavahel natuke dialoogi asumas. Ja Sahavaiko nüüd tahab siin Henniga minna asju klaarima. Teine kord võib küll natuke vist jamasid, eks ole, kaasa tuua, kui mõtleme selle Slava puhul, et see sai vist lahendatud. Ja selle me rääksime nagu ära, et see oli selles mõttes me mõlemad saime aru, mis me valesti tegime, et ja rääksime siin paar päeva tagasi nägime ja rääksime nagu läbi, et meie jaoks selles mõttes ei olnud midagi nagu erilist. Sinu tugevusi võib-olla ongi olnud see, et sa oled suut teha õigeid vahetuse õigel hetkel. Et kuidas sa ise seda tajud? See julgus pigem ennast nagu usaldada on kasvanud selle kahe aastaga, et esimesel aastal ma kindlasti ei julgenud võib-olla siis kohe mingid otsuseid vastu võtta, et kõhklesin liiga palju, et see kindlasti on eelmise ja selle aastaga kõvasti kasvanud. Ma arvan, et see ütleme plaan või filosoofia või idee, millega me 4-5 aastat tagasi alustasime, ma arvan, et see on laias laastus see põhjus, miks me oleme edukad, et projekteerida võistkond peaasjalikult eestlastest jalgpallurit, et see on ma arvan, et kõige siuke tähenduslikum või suurem idee või eesmärk. Ma tunnen just, et see aasta olid kindlasti tüksed liidrid, kes kindlasti hoidsid üleval, aga ka väga tugev selline toetajaskond oli ümber. Kindlasti tema roll on väga suur. See oli selline pusletükk, mida meie noor meeskond vajas, et üks asi, jah, mida me oleme palju rääkinud, on tema oskused jalgpalli väljakul, aga ta andis võib-olla siis täpselt selle viimase tõuke noortele, et nad iga trenn ja iga mäng pingutaks, et ikkagi koos ta nende silmis kindlasti suur eeskuju. Kam see ikkagi klubi nägu ju? Tema poolt üks, ma arvan, parimaid hooaegasid, mis ta on teinud, et ka kindlasti väga suur osa selle meeskonna juhtimist. Kreida, Sinavski, Sorga. Mulle alati meeldib iga aasta või ütleme iga aasta. Kaks aastat ma olen siin olnud, et mõlemal aastal annud noortele debüüdi, et see on kindlasti see, mis on
kui sa küsid, et mis pakub nagu rahulolu, siis see kindlasti on. Väga rahul meeskonna esituse üle, et oli ka näha, et nad tahtsid tulla sellele mängule tõesti sellilt, et näidata, et me oleme Eesti meistrid, et mängida hästi vääriliselt, hästi siin see viimane mäng ära lõpetada, sest selles ka, ütleme, täna õhtune emotsioon päris palju loeb, et kuidas ta täna mängida ja me mängisime väga hästi. 12 väravat. Jaa, et meeskonna sees oli natukene väike eesmärk ka väravate vahe näol meile eesmärgiks pandud ja selle me ka täitsime, et täna tõesti ei annud sekunditki järgi. Ja ma arvan, et mängijad pingutasid ikkagi maksimaalselt, nagu ma ka nendelt riietusruumis nõudsin, et midagi siin nagu taganuta ei ole. Et ikkagi maksimum pingutus ja ma arvan... Lähme hiljem, räägime edasi. Konstantin, sünnikodu on siin samas põhimõtteliselt ümber nurga, et on nagu kohe kuidagi eriline tunne ka Maardu staadion meistritiitel vastu võtta? Ma ikka eriline, kes võiks sellest stsenaariumi välja mõelda mingit parast tagasi, et just Maardus saan seda päris pika pausi järgmist nagu tiitli ja karika kätte, et no see küll meeldiv tunne. Et ongi, et lapse, naine, ema, kõik on kohal? Kõik on kohal, jah. Ma arvan esimest korda, et kõik on kohal tõesti. Kuule, kuidas sa selle hooaja kokku võtaksid, mida sa ütleksid lõpuks? Ma ütlen, et noh, see meil õnnestus ilma suuremata läbikukkumist seda hooajaga teha ja sellepärastki me võitsime, ma arvan. Et see, noh, meeskond oli kogu aeg keskendunud ja ei lubanud endale mingit sellist halbu hetki palju. Kuidas see tiitel tuli? Tuli raskelt, tuli kergelt. Kuidas sulle tundub? Kergelt kindlasti ei tulnud. Aga tuli raskelt tegelikult ja tuligi raske töö, higi, vaev, kõik sellised märksõnad. Ja just see hooaja algus oli kindlasti väga, väga, väga tähtis, kus me tegime hea stardi ja hoidsime seda head stabiilsust. Ma arvan just see. No, mis sa meeskonna kohta ütled, kuidas ise omastad seda tänavust satsi? Nooruslik, tugev, vanamistit juures ja ongi sõike väga hea koosus. Oi, meil on kogenud meeskond ja meil on noored, meil on, ma ei tea, meil on kõik olemas, ma arvan, sellepärast me tulime meistriks. Mul on väga hea meel, et me võitsime muidugi siin kärika ja siis väga tore, et meeskond nii tõttas. Mul väga hea meel, et ma tegin selle aasta, et olin 32 väravat, see on väga hea. Oskasid sa oodata ka nii edukat ja head aastat? Jah, muidugi, kindlasti. Aga vaatame, mis tuleb edasi. No, mida sa ütled treeneri kohta, Henni kohta, et kuidas sa teda ise loomustaksid? No kuidas võib ise loomustada, kui me tuleme meistriks? No, hea treener ja hoeg näites, et tema on hea treener ja hea tulemus näide. Väga suure ambitsiooni ja hingega teeb oma tööd. Et, kindlasti suur eeskuju nii mängijatele ja ongi just mängijatele. Ja, ja see, mis kirega ta oma tööd teeb ja tahab igast mängast selle maksimum välja pigistada, et me peame talle tänulikud olema.
Because we are the champions of the world. Meil on ikka öelda. Ühine jõud, ühine vaim, meeskonna töö tänu sellele mehele. Ja siin on mingi rasket öelda, see mõttes, et kindel töö ilmselgelt, ise mängi ka jalgpallivata, ja kindel töö, visioonid on paigas, usk, mis on tõhine, usk ja vaim peab olema paigas, et võita see tiitl ära. Väikeseks kingituseks Nike esinduse poolt ja Access jalajalg poolt on kõigile lahedad pusad, mis on seal väljaku peal ägedalt niimoodi välja pandud, nagu te platsil asute. Terve aasta selle meeskonna trumpet. Ka igas treeningus, kui keegi kuskilt natukene järgi annab, siis kohe keegi kuskilt selja tagant võtab kratis kinni, et see ei ole selle meeskonna stiil. Eesti tiitli ma ütleks selline väärtus ongi see, et see isegi Eestis selle tiitli nimel tööd tuleb teha terve aasta, tuleb mitmetest asjadest ka mängijatel loobuda ja lõpuks see ütleme siis... Sellepärast ma alati ütlen ka mängijatele, et tuleb nagu tähistada ja tunda ikkagi uhkus selle üle, sest see terve aasta tehakse ikkagi selle nimel tööd, iga trenn, iga päev, iga mäng käib ainult selle nimel. Ja sa võib öelda, et sa oled mõnes mõttes õnnelik inimene, et sa oled sattunud õigel ajal õigesse kohta, õigesse klubisse, seda õiget tööd tegema, sest tulla nii noorelt meistriks peatreenerina, see on üpris erakordne. 100% jah, et see et ma just sellel hetkel siin klubis nende mängijatega olen, see on kindlasti väga suur vedamine minul. Ja tundub, et sa ikkagi naudid kogu seda protsessi ja kogu seda tegemist? Ja kindlasti, eriti kui ta sellisel viisil lõpeb, et seda enam kindlasti.